Jan Thavai Um bung 11-na. Pawite chu khawsung ah chun a lût tau a, in zosia chu a hawm to lemlum zing ta. Kuama a mu phâk lo phat ua chun, a hausapu in ah a kitung ua, vaithak a hawm kik tau ahi. Gâlsim ah kikuan ngal a, a thawn a nung kik mai ding chu ti ah a holim lai ua chun, a lak ua lawi u pakhat chun, En un, i gâl lam ua khaw pakhat saw va sim malam mai hitiu, bangma lungkham kiu in, a meikhut dan uh leh a vak dan uh khu simkham ma ma ding ahi, ti in a sim ding ua chun thupukna a nei kik tau a. Tichun, Sialkal khaw lam chu zuan in a chia dup dup kik ta mai ua. Ziaphat ah chun Lianlum chun, Pute, lungsiat in Sialkal khua chu simda ham ham hitiu, ti in a don ngut ngut a. Himaleh, ngaisak lo in a lungnat khum zaw deu deu tau a. Nang bawl ziak ah zia tawhbang ah kigim ah, dawha mi la bawl a, Tawngsu khaw mite la taimang sak sik sek ahi. Ka thina ding uh ngaitua la hi, a thi dingte la um talo. Nangma'n a leng ah la thok mai ding hita'n a, ti in Sialkal khaw lam ah chun a chiapi zel ua. A khutte a kânpiak ua, a pui zel ua. Lianlum chu a thilbawlna chung ah chun a kisik ma ma a, maleh kuama'n a thu a la ta pua. Lampi a chia zel lai ua chun kisikna aw tak in, Aw, mi thumanglo in ka ut dan dan in ka la khawsa sek a, pil leh thiam ka kisa, kuama bangma'n ka la ngai pua. Genthei leh pauthei ka la kisa, keima thu bep thu ka la sak ziakin maw, keima ngei in maw ka hinna ka la chan tâk ding hi. Aw, keima ka hileh migilo ka hi, a thi tâk him ka hi. Ahinla keima ziak ah Sialkal khawpi ah numei naupang hindan dik leh thiangtho takte'n a hinnau a chan khawlaw tâk mai zen ding uh chu aw, ti in a thum ngawi ngawi mai ta. Jan a hung hita, tichun, Sialkal khawpi chule a um pan tau a. Zia hun chu hun dan 12 ahi ta. Hun lemchâng ngâk zing ah a umnau daipam ah a um zing kawm ua chun, Lianlum kiang ah chun, Tuni ah ka damsung ni suktawp ahina ziak leh Sialkal khawpi sim ding hin keima gitlo ziak leh phatlo ziak ahi. Kuama mawna leh diklona ahi pua, keima ngei gitlona ziak ahi. Kuama midang chung in a pap chu chulo in keima chung ngei in chu zaw ta hen, ti in a kihâksêlsak zaw ah chun, cheicha zum tak ah chun a hinna a lâkpiak tau. Pawi gâlhatte chu daipam in a um zing ua, a lak ua pawsal pangate chun Sialkal khawpi sim ding dan a guanggal ua, thambukte chu a va en thau a. Himaleh, Sialkal khaw mite chu gâlmuang tak ah a um ahi ziak un, gâlvengtu dingin kuama a la um puau a. Imut nuam tak ah imu chiat in mang nuam takte a nei ua, nungâk tangvalte chu a hepiteu tawh kimdial in a khawsau a. A khente chu a kengteu kisilpiak in a um ua, naupangte chun a zingkhua vak hun tak leh vacha bu hawl ding dante mang in a mat ua, nupi upate chun a chateu tawh nuam tak ah damsung hun mat ding dante mang mat in nuam tak leh thamuang tak chiat in a imu a. Âk masa chu a hung khuang tawl veng vung zing ta. A khuan danteu chu nidang a tawh kibanglo ah, lamdang ma ma in a ka a ka thaw ziang ua. Zu leh va ham dante chule a pa ngailo gual tak mai ah um in a um a. Thil umdante chu khawsung upa chingkam deute chun a dik zo pua'n a e, ti in timul tho uai uai zing hileu kilawm in a um ua. Chawmkhat zaw ah chun jan thavai um, lungkham beidonna jan khua chun vak lam a manaw ta. Kum 1838 Thakau, March tarik 18 ni, âk khuan masak zaw ah chun Sialkal khua tangval haw giakkhawmna mun khat chu Pawite chun a bulu pan tau a. Zia mun ah chun tangval 90 val a giakkhawm ua, Pawite chun, Tangval tho un, khua a vâk tai, ti in a tho leh a gawl uh a ban tan kawm pek ua. A khen chu cheicha zum tak ah a dip kuak uh a sut piak ua, khua a het uh leh a thiu a kituak ngal sek ua, tangval 80 sâng ah tam zaw chu a thi tau. Tawmcha khatte chu a taidok man ua, a umsunte chun a thi masang un a gâlteu Pawite chu tamtak a that thuk man ua, tichun zia mun chu thisan in a dim zing ta ahi. A zaw ah chun Pawite chu Sialkal khawpi sung chu a bulu pan kik tau. Tichun, a mu mu chu sat thei a sat lum u, sut thei a sun lum u, numei naupangte chun khoi lam zot ding a hem ti helo pi in kapdul veng vung tawh in a pat in a jamdok tau a. Pawi mi lungsiatna neilote chun tizat um tak tak in a that mai ua. Zia hun lai tak ah chun Sialkal khua chu ka thawm tilo bangma dang hiat ding a um him him lo ahi. Sialkal khaw mi khenkhat chu a khawsung ua pat a jamdok thei ua. A jamdok thei sunte chule a liam nasa thei ma mau ahi. Tichun Sialkal khawsung chu thisan in a luang zing ta. Pawi gâlhatte thilbawl chu tizat a um in a huaise taluai. Chawmlo kâl in lungngaina tawpkhawk ah hiat zing ding khua chu a hung kâng pan ta. A gâlmatteu chu suak leh sal dingin a pui ua, a nei leh lam zosiau chule a bawn in a chawm nam piak ua. Chutichun Sialkal khua chu nusia in Pawite chun a gâl lâkteu tawh a gam lam uh a zuan tau. Sialkal khua chu a thip in a thip del dul ziang ta mai a, a khen a thi chian nailo ah kipêk pêk ziang bang a um ua, a khen chun he nu a nai a nai tia kap kap ziang bang le a tam ma mau a, a khente chu lubei ah kisai kisai ziang bang le a um kik ua. Tichun, tizat um in a beidon um ahi tilo chu genthei ding dang a um lo hial ahi. Zingkâl an nêk hun a hung hi ta. Gancha, uicha, vokcha leh âkchate chu an du in a kiu tawl veng vung ua. Maleh kuama lungsiat ah an pe ding a um talo ahi. A ganchateu gilkial a ham veng vung hethei ah damna laite chule awl awl in a thi zel ua. Chawmkhat zaw ah chun mi pakhat thumat lona ziak ah chun ganchate'n le a thi law tau a. Tichun Sialkal khawpi lopi tak chu suksiat in a um tai. Manipur ah Vaiphei. Gâl lau a jamdokte chu gamnuai in a khawsau a, thingbul suangbulte bêl in a um ua. Gâl a pat hukdaw ahi theina ding un midang belchâk ding a hawl ua, gam chuam chuam in a vâkvai ua, a khente chu amau panpi thei ding ah nai pen leng kamhau a bêl ua, a khen chu Manipur lam ah lengpa hung bêl in Manipur gam tiang in a hung jamlût ua. Manipur ah hung lûtte chun, Sak a pawi pa'n sial bang ei naw in, a lang i da man in, tei mei âng ka bêl hi, ti la phuak in Manipur gam in a chêng den tau. Thangnun nu leh pate chule gâl ah chun a la suakchau a, himaleh a nau nungâk khat leh tangval khat chu a thiu a. Amau chu leng kamhau bêl pawl in a pang ua, tuni tiang in Chin Hills gam in a chêng zing tau. Sialkal khua siat nung. Phalam a pat hung Thangnun chu Sialkal khua a hung tung vang vang ta. In lam ah a u leh naute tawh mopui ding ah a chiana ding ua a khawsak ding danteu ngaitua kawm in a in lam chu a zuan zel a. Chawmkhat zaw ah chun Sialkal khua chu a tung ta. Daipam a hung tun ah chun husa hiat ding bangma umlo in a thip in a thip dil del zing ta. A hiat sun sun chu uicha, vokcha leh âkchate an du a kiu veng vung git bep ahi ta mai a. Bang a tia sûn lai tak ah ui leh vokchate ham veng vung tawl ziang ahi tau em a tia lamdang a sa ma ma a. Khawsung chu a tung ta, kuama ho ding a mu ta pua. A mu sun chu musane mihingte luang ne ding ah leng tawl tawl bepte ahi tau. Khawsung ah chun a vâk tawl tawl a, a la thi ta a lawi pha ma mate, nungâk mêlhoi tak takte leh numei naupang nupi upa, Sialkal khaw mipite zia zat thi chu a mu in a kap chuai chuai mai ta ahi. Aw Sialkal khua, khawnuam leh khawpi ka ngai cheng, ka la khenna leh ka ngai cheng umna vangkhua, zia gual maipi hi la la pûk ziang ahi tai maw, ti in a mitthi chu a thiak kawm zel a, a vâk vel vel lai ah chun mun khat ah chun lekha kitâk a mu tai. Zia lekha kitâk chu Sialkal khawsiatna ziak hi kuama ziak ahi pua, keima Lianlum gitlo man chu ahi, a pap zosia chu keima'n ka puak ding ahi, ti a kiziak a. Thangnun chun zia lekha kitâk chu a mu in, mi vel vêk khat ziak ah Sialkal khawpi sung ah a nung leh ama hethei nailo numei naupang tamtakte'n a hinnau a chân khawlaw ahi tai maw, ti in a kap zel ta. A zaw ah chun beidonna tawpkhawk in Pathian kiang in a pauchap a, Aw Lalpa, nangma nei namte ei hisak in, ti in a don a. A zaw ah chun musane lak ah chun a vâk vel vel a, a zaw ah beidonna sûmpi zing nuai ah a sungkuanpite a mu zaw tâk lo ziak ah chun gamnuai ah chun a hung vâkdok pan ta. A ngai ma ma a nu leh a ute chu hawl in a vâk vel vel a, himaleh khoi lam zuan ah khoi lam ah chia ahiu em ti a hetlo ziakin leh a thi ahiu em, a dam ahiu em ti a hetlo ziakin a mawk vâk vel vel ziang ta. Chutia a vâk vel vel hun sung ah chun Siamkimi tawh a kitepna hun uh chu a tung kik ta. Beidonna tawpkhawk in a chung ah vai a hawm zing lai ah chun a damsung hinkhua tawpna ding mun zuan dingin Siamkimi kiang lam chu a zuan kik zaw mai tai. Thangnun hinkhua tawpna. Doctor Khuanglun leh Siamkimite kichênna ding uh chu a nai ma ma ta. Siamkimi nu leh pate chun a kichênnau hun chawkbuai khan ah a ti ziak un, Thangnun chu tangval hat deu deu mi 10 a goi ua Thangnun hungna ding lampi ah chun a la chânsak tau a. Thangnun chu lungngai ma ma leh kinepna thak khat a nei ziak ah chun maitai siu siau in a hepi Siamkimi kiang lam chu zuan in a hung zel a, ngaicheng khen ah hung himaleh khawvel ah a hepi pen kiang lam zuan ahi ziakin thadam ma ma gual in a um a, nisa chu a kai nuam ta. Gâl ah pat in Phalam tâng chu a kimu thei ta. Thangnun chun suangtuana tamtak damsung khawsakna ding leh hepina lampi a khawsak ding dante ngaitua in a chawldam a, Phalam khua lam chu en zing ah a um lai in, enthatute chun a hun man tau ahi. Tichun Thangnun chu a nung ka len a hen ua, thudot dingin a pui tau. Tangval haw chun Thangnun kiang ah chun, Siamkimi ngaizawngpa la hi em? a tiu a. Thangnun chun, I ka hi, Siamkimi chu ka ngaizawngnu ahi, ti in a dawnhu a. A khut nung ka le a hen zing kawm in a pui ua, thimzinna sûmpi lak ah chun a pui lût tau a. Ziaphat ah chun Thangnun chun thi ngei ding ahi ti a kihiat phat ah chun, hithei thil dang nei talo in a mitthi chu a luang tha zung zung ziang ta mai a. A nu leh a u leh naute a vak ngaitua a, damsung ah hinna kikoppi ding ah a lemguat Siamkimi tawh um khawm talo ding ahi dan a vak ngaitua a. Tichun a mitthi thiak ding mi umlo in leh a khut kinung ka le a kân ahi ziak ah ama nasan in kithek theilo in a mitthi chu a va tha chut chut ziang ta. Chawmkhat zaw ah chun tangval haw chun Thangnun kiang ah chun, Siamkimi ka hepi puai, ti'n la hun thadok ing kau, ti in a gen ua. Himaleh Thangnun chun, Pute haw, ei ngaithiam un. Ka hepina ka piaksa chu nung lâk kik thei ta pua'ng ka, zia sâng ah chun ka hinna hi ka phal zaw mai ahi, a tia. Tangval haw chun a eng ho ua, E, la hepi tuakna mai zen e, a tiu a. Thangnun chun Phalam chu a vak gâl thil a, maleh panpitu ding kuama a mu diak puai. Chawmkhat ti in tangval haw chun Thangnun chu kihelna'n a mang ua, Nang maw Siamkimi lawmpa la hi, la hoi ei, ti in a maizang in chil a siak piak ua, a khen thei in a khen ua. Zia gual lak ah chu Thangnun chun Siamkimi a hepina ziakin a thuak ham ham a, tangval haw chun a zawl kik ua, Ei puai, Siamkimi chu ka hepi puai, ti'n la hile chin, hun thadok mai ding ka hiu, a ti kik ua. Himaleh Thangnun chun, Ka hepina leh ka ginumna hi jan ah chung vanlai zawl ah tha leh âksite khi a vak lai siau, bei pua'n tin hung le hung kinungle kik pua'n a, ti in a gen a. Nisa chu a hung tum ta. Khuate hung thim in, kiphalam tak hileu kilawm in chung ah tha leh âksite chu a hung vâk liai liai tau a. Gam leh gua umdante chu a ngui ma mau a. Tichun, khawvel leh a sung ah um zosiate chule a ngui thei ma mau a. Tangvalte chun Thangnun chu thu a dong kik ua, Siamkimi leh Doctor Khuanglunte kichênna ding ah hin buaina siam pua'ng ka, ti inla, lekha zik in, ti in a naw a. Thangnun chun lekha chu a la a zik ta. Himaleh Siamkimi chu ka hepi puai ti chu a pang diak puai. Ziaphat ah chun tangval haw chun Siamkimi chu hepina lai ahileh Doctor Khuanglun tawh a kichên ding uh chule chawkbuai tho tho ding ahi, ti in a hinna chu lâkpiak ziang dingin thupukna chu a siam tau a. Ziaphat ah chun Thangnun chun le mitthi pawt zing kawm ah chun, Pute haw, ei ngaithiam unla, lungsiat tak in lekha puan khat leh pen khat ei hun pe tiam un. La phal uh ahi chun lekhathot ka zik nuam ahi, ti in a don a. Amau chunle ziak thei dingin a palpiak ua. Tichun Thangnun chu a khut khau ah kihen zing pum ah chun khawvel ah a hepi ma ma Siamkimi â ding ah chun lekhathot chu zik a got a. A mit ah pat mitthi theksenlote chun a mitkhua mu theisak lo hial khop in a nang un, himaleh, hun tawmcha sung nei bep ahi tâk ziak ah chun haksa tak in a zik pan ta. Damlai hinkhua matpi ding ah ka lungtup mi Siamkimi. Nangma chu ka lungthim in jan ah âksi vâk gual in la vâk zing a, ka hat nunung pen tiang hinle hun hemil lo ding ka hi ti thu hi la kiang ah ka hun hiatsak tawh kizui in, ka hinna hi nang ka hepi ziakin lâk ah um ding ahi ta. Mihing â dingin khatvei pian ahi'n, khatvei ma thi ding ahi. Nivei thumvei piang kit thei ding hile chu aw, ka hepina nivei leh thumveite chule nang â dingin subei kit ding ka hi. Himaleh khatvei mai piang ding a la kihi tâk ziak ahi, da um ka sa ma ma ahi. Zia khawvel ah hin aw Kimi ngai, nangma mêl chu mu kit thei ding ah piang kit talo ding ka hi dan ka ngaitua châng leh ka tha a sia ahi. Maleh nang ziak ah ka hinna tawm tak hi pe thei ding ah ka um tâk ziak ah hin ka kipâk a, thanuam tak in thina khuk thim lam chu zuan in, ngaikhensate tawh kim tak in pilgâl gam ah chun a la ngâk zaw mai ta'ng ka aw. Khatveite chu lim tak ah i kituak khawm ngei ding chu ka kinepna ahi. Kimi, hun ho kit thei talo ding ka hi ziak ah hin, ka hun ho kit ahi. Kimi, zia khawvel ah jan thavai um chu mangkhawm kit thei talo ding hita le hinle aw, khatvei bêk la mêl tai siu siu chu mu ka nop siat tawh, tuni hun hi ka suangtuana mittha ka hun mu khêl hi hung mu kit talo ding ka hi maw? Kumtuang â dingin hi mai ta hen aw Kimi. La ho Pathian chu hun he zing inla, chungvan khawpi dawngkot ah khin a la ngâk zing ding ka hi aw. Jan thavai um, zia lekhathot hi ei la puak tung piak tei tei in aw. Damsung â dingin Kimi mangpha. Keima thina lim nuai ah kichu la hepi Thangnun. Zia lekhathot hi a zik zaw in thavai tak mai in a da vêl a, himaleh kuama a puaksak ding a um diak ta pua. Hoi tak in a thep a, zia hun lai tak ah chun jan a ham sek va-uk chu a hung ham a, ziaphat ah chun Thangnun chun, Jan thavai um ah ham va-uk, ei lungsiat inla, zia ka lekhathot hi ka hepi Siamkimi kiang ei la tut piak tei tei ta'n aw. Ka kinepna um sun chu nangma bep la hi. Ei ve, keima mi lungsiat um hi ei panpitu ding ka nei talo ahi hi, ti ah a gen lai ah chun tangval haw lak ah pawsal khat chu Thangnun kiang lam chu a zuan phei a, el tam tak in, Khoi em la thil zik chu? ti in a vak lâk piak a, ama pa chun paiman piak sam lo in a sakhau in a ku piak zaw. Zia zaw chawmkhat ti ah chun Thangnun chu huaise tak ah a bawl chun a hat nunung pen chu a hat ta ahi. Siamkimi hun nunung pen. Doctor Khawnglun leh Siamkimi kichênna hun ding chu a nai ma ma tâk ziak ah chun, Siamkimi chu sûn leh jan hunte chu imutna'n a mang thei ta pua. A taksa chu a se ma ma zing ta. Tichun, a vengteu gamleng a chia haw chule mo thâkna ding a nai tâk ziak ah chun a hung kile kik zo tau ahi. Siamkimi kithâkna ding nitâk ah chun, chung ah vâk tha leh âksite chu a pangai in vâk sing seng in a um ua. Zia nuai ah chun lungngai tak ah inthang lam chu en zing in Siamkimi chu lunggel tam tak gel in a kichu. Zia hun ah chun va-uk a hung ham a, va-uk ham git tangval sawmte lak ah Thangnun lekhathot pu khawlai a vâk chun a vak hi a lekhathot kha a vak geldok a. Ziaphet ah chun a lekhathot chu Siamkimi kiang ah chun, Jan thavai um leh va-uk in a hun puak piak la hi, ti in a va pia. Siamkimi chun kua lekhathot ahi diam ti a he pua. Thabei tak kawm in a phel a, a sim phat ah chun a hepi Thangnun â ahi ti a hiat phat in, Aw U Nun, kei lo in la chia mai ta ahi maw? Thina lim guam thim tak chu haw maleh chin hun zui tho tho ding ka hi aw U Nun, ti in a kap ngawi ngawi ta. Kap kawm zing in van lam a en a, Aw Pathian, a kop ah leng ding ah la siam mihingte haw hi hepina kineitua dingin la siam a, zia gual ah chun keima ngei â dingin le ei hepi leh ka hepi ding lei pia bangtik kop ah len ni ding a hung tung thei diam, ti ka la ngâk zing lai in aw, Ka chan hi a na taluai maw? Zia gentheina khawvel ah hin bang pen kineppi ah um nalai ding ka hi a hem? Ka hinna hi la thu ahi. Lalpa, la âng sung dailim nuam ah ka ngai tak tawh chawlkhawm dingin keima hinna tawm tak hile la mai ta'n, ti ah a pauchap zaw ah chun, a lungngai bêk set ziakin khawhelo in a kipûk ta. Chawmkhat zaw in haksa sa ma ma in Siamkimi chun khua a hung he kit ta. A chutna mun ah chun a kichudok kit a, a etna mun khat chu en zing in, Kei ngen in bangtin khawvel hi ka mang diam? U Nun, nang lo ah mitphiat kâl khat le hin ding haksa ka sak dan ka hun gen sek hilo ahi maw? Lei la chiasan mai ta, ahinla a khawk puai. U Nun, bang gual ah lampi haksa haw ah a la chia hita lechin le hun zui ding ka hi. Aw ka mitthi, ka lungngaina bang a tia hung pawt la hiu ah hem? Chiau inla, keima a pat in chia mang ta un aw. Zaw ah chun lekhapuan khat leh pen a la, a nu leh a pa â dingin lekhathot a ziak ta. Ei hingtu leh ei chawilentu ka nu leh ka pa, hun tam tak in la thuteu nial khalo in la thu thu mang in ka la um zing sek a, la lungsiat ma mau keima la chau hin nuam ma ma in thil khat la kiang un lei phalpiak uh doi ma ma in ka hun don tun tun a, maleh ka khatvei dotna sun sun chu lei kihiatlo sak ziak ua hin na ka sa ma ma ahi. He nu, he pa, zia thu hi la kiang un ka hun gen nuam hi. Ka damsung chawmcha â ding ah lopina lei têlpiak sâng ua hin thina thân thim nuai ah a la jâl ta, ka hepi ma ma Thangnun ka ti nuam nalai hi. Thangnun kiang chu ka têl zaw ta mai ahi. He nu, ka pa kiang in ei la gen inla, tunung leh nang uh thu bep hitalo in, Pathian lemguat chu bang a hem ti hun ngaitua zaw sek tau in aw. Khawvel lopina leh hoina, phatna leh thiamna sâng in lungdoi hepi tawh thina thân thim sung ah umkhawm chu ka nuam zaw ahi. Mihing damsung chawmcha sung umkhawmpi ding ah ka hepina hin chidang namdang ka ti chuam puai. Zia gual ah chun chidang namdang ah la ngai len vang chu aw nu, ka hepi ma ma Thangnun kiang ah chun ka hinna hi chawldam ta dingin ka la chia mai zaw ahi. He nu, hung thase him him kiu un aw. Thil dang in la thu ka nial khalona hilo a hem maw? Tuni ah la thu manglo ka hina ziak hilo ahi. Ahinla keima'n le hepina ka nei hi mi pakhat â ding ah hi thei bep ahi ziak ah hin ahi aw. Nu, ka hinna hi ka piak tâk damsung â dingin mangpha ka hun pia. Keima la chau Siamkimi. Zia lekhathot hi Siamkimi chun a zik zaw in a table chung in a koi a, in maitual ah chun lunggim tak in Thangnun tawh a malai hun ua a umdanteu gêl in a vâk vel vel a, a châng leh chung ah tha leh âksite kiang ah chun a thasiatna leh lungngaina thute chu a tut sek a, maleh dawnhuna bangma a um ngai sek puai. Tichun a mu zaw tâk lo ziak ah chun beidong tak in a awm ah a khut koi in van lam ah en a, a mit ah pat mitthi chu theksen lo in a chim tha zung zung mai a. A tawp ah chun a kiang ah um thingbul khat chu a tucha kap zing kawm in, Aw jan thavai um, tu jan ah keima mi genthei leh mi lungngai, lungsiatna pi ting chang zo lo ah thafang tak ah um hi khawvel ah hin mi lungsiat um nu ti ah um mai ta ding ka hi hi maw? Nei leh lam ah vangsia ka hi pua, nêk leh dawn ah vangsia le chu ka hi diak sam puai. Ahinla damsung hun chawmcha mat khawmpi ding ka ti ka hepina ka neina ah vangsia ka hi tâk ziak ah hin thafam khul sin bêl mai ta ding ka hi zaw tai maw? Lungsiatna thal in a kâp khâk lote'n vang lungsiatna umzia hi a la helo uh ahi hi maw? ti in a um vel vel a. Van lam a en a, chung ah thavâk zung a pat chun a lungthim mittha ah Thangnun a mu sek chu a taktak didan ah ngaitua in a kap ngawi ngawi sek a. Chawmkhat zaw ah chun lunggim talua in haibul nuai khat ah hin khawhelo in a kipûk ta. Zia hun ah chun khua vâk ding a kisa ta. Siamkimi nu chun Siamkimi chu a lupna ah a mu lo ziakin a tho a, in maitual ah chun a pawt a, a vâk vel vel lai in thil git khat hileh kilawm chu a vak hi. Thil gitna lam chu a zuan phei a, bang a hem tia a kiang a tun in a bok suk a, a et chian ahileh khawhelo ah a la kizam hita Siamkimi chu a mu ta. Lungkham tak leh ka ziang gua hileh kilawm in Siamkimi chu a lok vel a, a kawi zel a, a so a them piak a, a so chu neucha khat um nalai hileh kilawm in a hia. A kaitho zo lo phet ah chun a pawsal a va gen a, tichun buai tak leh lunggim tak in insung lam in a pawlut ua, chawmkhat a khai vêl zaw ua khua a hung vâk ta. Chutichun tunpi April tarik 22, 1888 ni zinglam hun dan 6 ah chun Siamkimi chun gim umna khawvel ah a ngai ma mate, a nu a pa, a lawi a paite chu nung ngat in a hepi ma ma Thangnun kiang lam chu en zing in a chia tai. Hepina chun chi leh nam a khen chuam pua, a zawng hat le a khen chuam diak puai. Hausakna sâng in hepina a lul zaw, thiamna sâng in lungsiatna a sâng zaw, chitna sâng in ngaina a na zaw ahi. Damsung ah lungthim nuam tak ah um khêl ah nuam zaw, hoi zaw leh pha zaw a um lo ahi. Lungsiatna lampi ah vangsiate chu khawvel ah mi vangsia pen pente ahi sek ua, damsung ah hung kile kit talo ding ahi. Kipâk thugenna. A masa'n, zia tuanthu ngai um tak mai sim ding ah phal tak ah ei pedoktu Pu Luttinthang Vaiphei chung in kipâk thu gen sênlo i bau ahi. Pathian in ama pui henla, zia gual ah tuanthu ngainop leh i nam â ding ah goting khop tuanthu hung zik zel din doisakna i lan uh ahi. A tawp pen ah chun ngaithatute leh subscriberte zosia chung in kipâkna a sâng ma ma ahi. Pathian in damna ei piak ahi chun, Pu Luttinthang Vaiphei lekhabu zik tho, Thina Khêl ah Khawpi Pani chu sim sunzawm dingin a la kisa leu hin phan a. Creator Vaiphei Tawngsua Official YouTube Channel, Malsawm Vaiphei. Vaiphei Tawngsua, la nam chawisâng.